Ex qana' xqaawa' ex was wiitz'in, ex hermanos sa' junjunq chi na'ajej, sa' junjunq chi iglesias ut misiones, ex aj evangelicos, santil paab'anel, jo'kan ajwi' laa'ex Iglesia Catolica, nimla sahil ch'oolejil choq' eere sa'eb' li hoonal wanko wi' anaqwan. Nawaj xyeeb'al eere wi'xib'aq loq'laj aatin li qatzolom li qatz'ilom chaq rix sa' li Santil Hu. Naqanaw naq a'an raatin li Dios ut tz'aqal yaal musiq'anb'il chaq xb'aan li qasantil Dios laj eechal re li choxa. Ak naqanaw ut qab'ihom lix k'ulunik xka'sutil wi' chik li Qaawa' Jesukristo chixraqb'al li aatin sa' xb'een li ruchich'och', chixxokb'aleb' li ralal xk'ajol. A'b'anan, naab'al yookeb' chi xuwak sa'eb' li kutan a'in. Naab'al yookeb' xyeeb'al naq ye' chaq k'ulun chaq re. Li Santil Hu naxk'ut chiqu naq chixjunil naab'al taak'ulmanq, taak'ulmanq rahilal, we'ej, ch'a'ajkilal, pleet, ninqal yajel, xuwajel yajel, taawanq hiik chixjunil k'a'aq re ru. A'an ak xtiklajik, maawa' li roso'jik. Naqak'e reetal naq jun li esilal yoo chi k'ulmank. Xuwajel yib' aj na'leb', yib' aj k'a'uxl, yib' aj seraq'. Laj tza naraj raj chanru naq tixt'aneb' naab'al laj paab'anel. Ab'anan, laa'in ut laa'o li kaw qach'ool chirix li Jesukristo, moko aajel ta chik ru junaq esilal choq' qe. Moko aajel ta chik ru junaq wan raj chik k'a'ru taayehoq, junaq raj chik esilal qe. Yookeb' chixyeeb'al naq naab'al k'a'aq re ru yoo chi tawmank chi ilmanje'k chiru choxa, atqeb' chik sa' li ruchich'och' malaj chiru li iq', malaj sa' li choql yoo chi k'utunje'k li tz'iib'. Ut anaqwan neke'xye naq naab'al li ismal yoo chi tawmank sa' li Santil Hu. K'a'ut naq yoo chi uxmank chi kama'an? Sa' xk'ab'a' naq moko tz'aqaleb' ta xch'ool sa' xpaab'aal eb' li hermaan. Kan sa' li Santil Hu sa' Gálatas capítulo 1 versículo 6, 9. Chixjunil li k'a'ru taak'ulmanq taayeeliiq aj chik chirix jalan chik li raatin li Dios, tz'eqtaananb'ilaq taxaq xb'aan li Dios, us ta raj junaq li ánjel taayehoq re. Meepaab'. K'a'ut naq tatxiwaq xb'aan li esilal yookeb' xye? Sa'atqeb' li radio, pastores, misioneros, yookeb' chixpaab'ankil. K'a'ut naq taaye? Yookeb' chixtawb'al li ismal sa' li Santil Hu, moko ink'a' ta. K'a'ut xb'aan naq te'raj rilb'al? Te'raj rilb'al. K'aru kixye laj Tomás naq kiwakliik li Qaawa' Jesús? Toj twil, twilaq naq tchalq, toja' naq tinpaab'. Ut kik'ulunk li Qaawa', kixk'ut rib' chiru, kixye naq xawil a Tomás. Us aran kixye, At inQaawa', at inYos. Ma toj anaqwan chik ye li winq, At inYos, at inQaawa', yaal ajwi' we li ismal. K'aru aawe? K'aru aawe naq tat'oq chi sik'ok ismal sa' li Santil Hu? Yaal naq yookeb' xtawb'al. Pex a'an xb'alaq'ihom laj tza. Laj tza naraj chanru yoo xsik'b'al chanru naq tb'alaq'i naab'al li tenamit. Laj tza ink'a' chik t-oq rik'in laj kalajenaq, rik'in li laj elq', rik'in laj kamsinel, rik'in laj ko'b'eet, laj yumb'eet, rik'ineb' li wankeb' sa' li maa'usilal. Si a'an nawank cho'q reheb', laj tza yoo chixsik'b'al li yookeb' xtaaqenkil li Jesukristo. Naxk'e reetal b'ar t-oq. Jo' jun li tz'i'. Li tz'i' ink'a' na'ok wi wan li pek tusb'il chi us rub'el li tz'alamche' malaj rub'el li kuuk. B'ar wi' naril naq q'un, aran na'ok naxjop li rokeb'aal, jo'kan laj tza. Yo xsik'b'al chanru naq taa'ok sa' xk'a'uxl li winq, sa' xk'a'uxl li ixq. K'a'ut naq tat'oq chi xiwak? K'a'ut naq tat'oq xsik'b'al ismal sa' laa Santil Hu? Ma a'an yeeb'il chaq? Ma a'an kixk'ut chaq li Qaawa' Jesus? Sa' li San Juan 14:15, Wi nikineeraj, chek'uulaaq sa' eech'ool linchaq'rab'. Ut sa' kaxlan aatin naxye, Si me amáis, guardad mis mandamientos. Wi nikineeraj, chek'uulaaq sa' eech'ool cheb'aanuuq li naxye linchaq'rab'. Ink'a' naxye naq wi nikineera chesik'aq junaq ismal sa' linchaq'rab'. K'a'ut naq naab'al aawe laa'at aj paab'anel yookat xk'ulb'al a b'alaq'iik a'in? K'a'ut naq tat'oq xsik'b'al aawe? Moko nakatawihom wi ink'a' ta porque xtaql maa'us aj winq, maa'us aj musiq'ej. Ah, pero ma truuq chi ok laj tza sa' li Santil Hu? Taaruuq wi' chik wi'. Ma naxnaw raatin li Dios laj tza? Naxnaw wi' chik wi'. K'aru kixraatina wi' li Jesus naq kixyal raalinkil chiru li kak'aal kutan naq li Qaawa' kitijok ki'ayuunik? Junes raatin li Dios. Kut aawib' taq'a, xb'aan naq tz'iib'anb'il reetalil chawix naq tixtaqlaheb' chaq lix ánjel chakolb'al, ink'a' taatoq' laawoq chiru pek, chan. Ma yaal? Yaal. Naxye sa' li Salmos, Naxnaw. K'aru xch'a'ajkil naq k'aru tk'e troksi sa' li Santil Hu? Toj naab'aleb' chik anaqwan maajun sut xch'ab'eb' Santil Hu, toj aran xe'ok xsik'b'al, maajun wa xe'raj xsik'b'al naq toj wank chaq li hoonal cho'q reheb'. Naq toj wank chaq li hoonal cho'q reheb', naq toj yamyookeb' chaq ru li komon, li kristiaan, eb' laj paab'anel, li maawa' aj paab'anel. Maajun wa xe'xk'oxla, Insik'aq b'ayaq junaq inversículo, junaq intexto, maajun wa. Naq yamyookeb' ru, maak'a'eb' cho'q re xsik'b'al li raatin li Dios. Naq yamyookeb' ru, xe'ok chi hilank, xkoheb' chi pelotik, xkoheb' chi b'atz'unk, koheb' sa' li b'olotz oqek. Malaj xkoheb' chi b'araq xb'aanunkil xnumsinkil li hoonal yal chi maak'a' na'ok wi'. Jo'q'e naq yamyookeb' ru, jo'q'e naq hilo li junjunq. Maajun sut ye naq insik'aq wan junaq inraatin li Qaawa', insik'aq wan junaq intexto sa' li Santil Hu, maajun sut xe'xye. K'a'ut naq toj anaqwan taawaj xsik'b'al? K'a'ut naq toj anaqwan taawaj xteeb'al li Santil Hu? K'a'ut? Xb'aan aaxiw. Cho'q qe laa'o laj paab'anel xk'ulunik li Jesukristo maawa' xuwak. Oyb'enink yooko. Chanchan jun li komon xik re sa' jun li tenamit yo royb'eninkil li xb'eleb'aal ch'iich'. Wi li b'eleb'aal ch'iich' a'an x'ok chaq chi eek'ank chaq toj maji' nak'ulunk b'arwi' wank jun li komon, k'aru kixye? Waye' chaq xkawresi rib', x'elk chaq chirix. X'ok chi royb'eninkil chire b'e, xlista rib'. Nasaho' naq xrab'i naq wahi' chaq. Porque re naq taaxik, taawulaq b'arwi' taaraj wulak. Wi xrab'i raj li b'eleb'aal ch'iich' li jun a'an, li komon a'an, xrab'i naq xyaab'ak chaq, x'eek'an chaq, xk'e chaq lix bocina. Maajun sut xye junaq li komon naq ay wahi' chaq li b'eleb'aal ch'iich', moko xmuq ta rib' chiru, moko el ta xb'an chiru. Ut k'a'ut anaqwan naq naab'al aj paab'anel xuwak yookeb' naq we' chaq resilal li Jesukristo? Qak'ehaq reetal chanru naq xk'ulunk chi yo'laak sa' ruuchich'och'. Chanru naq xk'ulunk chi yo'laak li Qaawa' Jesus li tz'ejwalo'k arin sa' ruuchich'och'? K'aru yoo chi k'ulmank? Ma yoo li raatin li Dios? Ma yookeb' li profeta xyeeb'al li raatin li Dios? Ink'a'. A'an nayeeman naq 400 años de silencio. Kaahib' ciento chihab' maak'a' li eek'ank, maak'a' raatin li Dios. Ut naq kolyo'laaq koltz'ejwalo'q li Jesukristo, xb'eenwa laj Jwan laj Kub'sihom Ha' xyo'laak. Waqib' po xyo'lajik a'an naq xyo'laak laj laj Kolonel, li Qaawa' Jesus. Laj Jwan x'ok xyeeb'al resil xwe' chaq laj Kolonel chan ut ak wan chik a'an. K'aru naqak'e reetal anaqwan? Naqak'e reetal li k'aleb'aal, li tenamit ch'anch'o, maak'a' ek'ank, maak'a' b'ichank, maak'a' japok e, maak'a' chik japok e. B'ar xkoheb', b'ar xkoheb' li neke'xjapi re? B'ar xkoheb', b'ar xkoheb' li neke'yehok re naq un grito de júbilo? Maak'a' chik. Maak'a' chik. Wanko sa' jun li ch'anaak. Estamos en tiempo de silencios, hermanos. Chankeb' laj kaxlan aatin, qak'e reetal. Ka'ajwi' naq misach aach'ool chi k'oxlak. Wi xapaab' li Dios, xapaab' cho'q aj kolol aawe, oyb'eni. Maak'a' chi taapaab' chirix, ma tawlimanq ismal, ma tawlimanq k'a'aq chik re ru junaq li xul malaj junaq li k'aq sa' li Santil Hu. Maak'a', maak'a', maak'a' chi tqoyb'eni chirix a'an. Li Santil Hu a'an raatin li Dios. Moko b'atz'unk ta. Xyalb'aleb' eerix ut eb' li mas neke'raj rilb'al k'a' raj ru neke'raj rilb'al, neke'ok chi xsik'b'al. Ink'a' neke'xye naq wanq aran. Ninnaw naq lin Kristo, lin Kolonel, we' chaq. Ex was wiitz'in, ex inraarookil hermaan, nink'e xkawil eech'ool sa' lee paab'aal. Mexxuwak. Mex'ok chi tz'ilb'al rix k'a'ru yoo chi k'ulmank, k'a'ru yoo chi ile'k. Ma b'ab'ay naq wan neke'ok xk'e publicar xk'utunk chiru choxa, kami x'ile' chiru choxa. Chik'utunq ut chik'utunq, ka'aj naraj naq wi tk'ulunq li Qaawa' anaqwan hoon wulaj. Chanru wankat? Chi xaqliik chiru, chi xnumsinkil chi xyeeb'al laayehom aab'aanuhom. Nakatinb'oq sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesukriist. Chasik' li Dios li toj maji' nakatpaab'ank. Ut naq chasik', paab' chi anchal aach'ool. Maak'a' chik junaq esilal chirix. Sa' li Gálatas naxye li apóstol Pablo, Wi raj wank raj chi junaq taachalq yook re junaq chik evangelio chiru li xqach'olob' li xye li Jesukristo, tz'eqtaananb'ilaq xb'aan li Dios. Us ta raj junaq li ánjel, tz'eqtaananb'ilaq xb'aan li Dios. Sa' xk'ab'a' li Qaawa' ninye aawe, wi laa'at aj paab'anel, paab' li Qaawa' chi anchal aach'ool, oyb'eni li Qaawa' chi anchal aach'ool, ma hoon, ma wulaj, ma toj b'ayq chaq, a'b'anan li mas chaab'il naq xqapaab'. Qara qib', choowanq sa' xyaalal sa' tuqtuukil usilal. Dios osob'tesinq eere. Chan eere laj k'anjel chiru li Qaawa', Alfonso Ch'ok.